Nunatsinni imminut toquttarneq akiorniarlugu suliniutit ukiorpassuanngulersuni piuarput. Taamaattorli ajoraluaqisumik imminut toquttartut ikiliartunngillat. 2013-imi nunatsinni imminut toquttut 42-upput. 2014-imi inuit 43 imminut toqupput. 2015-imilu tassa siorna inuit 36 missaani amerlassusillit imminut toqussimapput. Nuna tamakkerlugu imminut toquttarneq akiorniarlugu periusissaq 2013-imiit 2019-imut ingerlanneqarpoq. Taannali maannamut sunniuteqangaanngilaq. Inuunermik nuvianartorsiortut. Imminut toquttarneq akiorniarlugu nuna tamakkerlugu periusissiaq 2013-imiit atuutilersoq pingaarnertut uku anguniagarai. Isumaginnittoqarfiit akimorlugit suleqatigeeqqissaarnissaq taanna taaneqarpoq. Taavalu aamma ilinniarfeqarfinni imminut toquttarnermik pinaveersaartitsisoqassasoq. Peqqinnissaqarfinni aamma taanna sammineqassasoq. Taavalu aamma qimataasut ilaquttallu aamma immikkuullarissumik aamma sammineqassasut. Inuuneritta siulliup nalilersorneqareerluni Inuuneritta 2-mit imminut toquttarnerup pinaveersaartinneqarneranut periusissiaq pilersinneqarpoq. Taassumalu ulloq manna tikillugu imminut toquttarnerup kisitsisai allanngortissimanngilai. Kisiannili meeqqat inuusuttullu aamma sammineqarnerani ila imaassinnaavoq aatsaat taakku inuusuttuaranngorunik inersimasunngorunik kinguneri takuneqarsinnaasut. Taamaattumik iluaqutaanera massakkorpiaq naamik takuneqarsinnaanngilaq, kisianni neriuutigisinnaavarput ima qanoruna siunissami ukiut amerlasuut qaangiuppata sunniutai tassani ersissasut. Peqqissutsimut siunnersortip ukiut kingulliit marluk siunnersortitut suliaqarnermigut kisitsisitigut allanngortoqarnissaanik neriuuteqaraluarpoq. Taanna qanittumi Qaqortumi inuusuttut ilinniartut atuartullu annerit tatitussusermik pikkorissarteqqammerpai. Uanga isumaqarpunga isummakkut tarnikkullu peqqissuseq taanna sammineqarluartariaqartoq. Aamma taamaattumik qanoruna maanngaanniit tatitussuseq suliarinikuuarput